Hello everyone, appí:lopé asin aséngko asé lígdungku. সকলোকে নমস্কাৰ। এইকেইদিন মানে airupé pédong ola dung. Pédong pura pédong, pédong, pédong potila dung. Ngo sé video sém বিশেষকৈ oinu karono édémpé bonaimang. Ngo video ngém mane bilangkumapé ila dung. Video bonai langkumapé ila dung. Odok légangé ngo appíng ngok viewers dém mane sorry kujipé émna video sém bonai dung. To odokké kapila bilangkumaji sodém lukanpé émna ngo video sém bonai dung. Video sém skip mapé kaala dutoka. Oke, séko séko ngok channel sopé anupé gíya duji, please ngok channel sém subscribe gela like bilangka. Odokké appíng ajon aron share bilangka, jate neki ngo agolo dopé agbarila gíladopé. So, katíla dutoka, kapila ngo vlogging video bilangkumaji, so démín ngo lukan biyé, katíla dutoka. So jega so mane ngo ager dém gerla dula, ager gerla dula mane vlogging video nolukolopé bilangkuma bidung, bilang sé video sém bonai pana bilang silo. To ngok viewers lopé sorry, karon kapila émyémílo pura ngo video bilangkumapé ila dung. To odok légang ngo appíng ngo viewers dém sorry. Silok video dé sogolo adaiyé. Appíng viewers dém, thank you so much. Bye bye. Bye bye ta koi de bhai. Bye bye.